Panie prezydencie, 10 kwietnia był pan, tak jak każdego innego dnia, na służbie. Na służbie Rzeczpospolitej. Zmierzał pan do Katynia, aby oddać hołd ofiarom ludobójczego mordu sprzed 70 lat. Na tej drodze dosięgnęła pana tragiczna śmierć. Leszku, Leszku, słowa patriotyzm, pamięć historyczna, polska tożsamość nie były dla ciebie pustymi dźwiękami. Nasycałeś je głęboko. Ostatni piątkowy wieczór spędziliśmy wspólnie. Poprosiłeś nas do Belwederu, gdzie pracowałeś nad dostateczną wersją swojego wystąpienia. Powiedziałeś nam wtedy, że prawda o Katyniu jest fundamentem wolnej Rzeczpospolitej, tak jak katyńskie kłamstwo było fundamentem PRL-u. Powiedziałeś też, że racje nie są rozłożone równo między wszystkie narody, że racje mają ci, którzy walczą o wolność. Sam też walczyłeś o wolność, począwszy od przedsierpniowej opozycji demokratycznej. Poznaliśmy się 26 lat temu na konspiracyjnym spotkaniu podziemnej Solidarności. Od początku wiedziałem, że jesteś człowiekiem, na którym można polegać. Umiałeś mówić poważnymi słowami o wielkich sprawach, ale miałeś też poczucie humoru, dystans do samego siebie. Byłeś dobrym, mądrym, otwartym, ciepłym człowiekiem. Pani prezydentowo, nasza wspaniała pierwsza dama. Marylko, znaliśmy się tyle lat. Zawsze podziwiałem swoją mądrość, twój takt, ale także niezależność poglądów. Promieniowałeś ciepłem nie tylko na swoją rodzinę, ale także na nas wszystkich. Panowie ministrowie, współpraca z wami była dla mnie prawdziwym zaszczytem. Na służbie Rzeczpospolitej nie zapominaliśmy o zwykłej ludzkiej przyjaźni. Księże Romanie, koleżanki i koledzy z kancelarii, przed drzwiami waszych pustych pokojów palą się znicze, leżą kwiaty. Nie mam słów, żeby wypowiedzieć swój żal i ból. Członkowie delegacji prezydenta, pasażerowie i załoga tragicznego lotu do Smoleńska, przedstawiciele państwa, centralnych instytucji, posłowie, senatorowie, generałowie, oficerowie Wojska Polskiego, funkcjonariusze, rodziny katyńskie. Rzeczpospolita delegowała do Katynia swoich najlepszych przedstawicieli. Zginęliście na posterunku. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.